Ẹo, adanmwehọ, ma he do kpẹe o, I wẹ ne uwa kpe kherhe vbọ. Only chase me right now. The story now for this way. Emi awa record wẹ na. Wa. Epa da, wa wẹ ne I kpe kherhe epa. Wa danmwehọ tobọ wẹ, wa rẹn wẹ owẹ ne ọ si wẹ wẹ ladian. I he guan nian. Wa guan kpẹre, the whole world na rẹn mwẹ na. Epa, wẹ na lo ekhian, a ya dan do gha, a he guan nian, wẹ rrie. A vbiẹ wẹ ghẹ, ọ vbe ye vberriọ, ne uwa danmwehọ, vbene emwi ya fẹ, vbene emwi ya sunu vbe ogbe ẹre. Ivun okpẹkpẹ ne ọ call mwẹ vbe eko, wẹ emwi ọkpa wa gba ye, emwi ne ọ sunu da, emwi eso, emwi eso, emwi eso. Epa, wẹ rre emwa, I to ghe. Eya fẹ tie mwẹ, wẹ rhia wa rhia wa agbọn ye. Tama owẹ, iran si wẹ ladian, adọmwa ọmwa mu mwẹ, I vbe bẹn obọ yọ, I gha rẹn ọkpa rẹn eva vbe iran ni do talọ na, ọmwa tie mwẹ do a talọ ma mwẹ. Wẹ vbe ya mu ẹbọ ladian ne u tie yọ, ne u vbe ya defend egbe uẹ, de ẹmwata nọ o, because ẹmwẹ ma ta ẹmwẹ ma mwẹ, I gheghe guan. A gu ẹe guan nian, u ma he tie owẹ ne ọ ye ne ọ mwẹ mwẹ, iran rhie ukpọn mwẹ na ne ọ rre France. Gbẹnẹghẹ de iran vbe ọtiọnrẹn gba mwẹ zọ, ọnii wẹ irẹn vbe ọtiọnrẹn ma wẹ. Ẹhẹn, sorry, sorry, my beautiful wife. De iran, de emwa vbe iran gba mwẹ zọ, ọ ma ka mwẹ vbọ, a rhie okhuo odẹ na rrie. U understand na? Ẹ mẹ ọkpa rhie okhuo vba ni, wa sẹ emwi a vbe egbe. Eruka ruẹ unu ẹre ni, u na ya fi unu gu mwẹ vbe ẹghẹ ni, I ma ka gu ẹe guan. Ma kan mwẹ kan wẹ. Vbene uwẹ vbe rhie okhuo ni, vbene uwẹ vbe ya rhie avbe ikhuo ni, eso ni ghẹ yan wẹ evba. Vbene uwẹ ya rhie iran evba ni, wẹ miẹn ẹdẹ ne iran na do ladian na fi unu guẹ ra. Vbene uwẹ gbe sẹ, ugbe ne ọ rhie eko, ugbe ne ọ keko dee, u mu ikhuo rre, u rape iran. De ne ọ do fi unu guẹ ẹdẹ, ini igho mwẹ, wẹ ọ yan igho sẹ vbe agbọn na. Ẹn? Ne u na wẹ, owa a werriegbe gu mwẹ guan. Avbe emwi na ya fẹ, e court ne u ye vbe eko, e cap wa lo, e cap, e bold cap. I ra tale ya fo, ẹn? I ra tale ya fo. Wa rẹn wẹ yes, ọ i mu ogheghe tie egbe, ọ ma tie mwẹ. Vbene okpia ni vbe a gu ẹn guan, ikpẹ ma agbọn, ikpẹ ẹre. Ọ gua rẹn voice yẹn, wa gele rẹn wẹ yes, uyẹn do gu mwẹ guan. Because ọ gha tua mu egbe. I wa si wẹ ladian wan, uwẹ rhie khare. A gu uwa guan nian, wa rẹn. Wa ma rẹn wẹ erriọ emwa dan ya ladian, iran gualọ emwi ya fẹ ne ọ rhia, ne ọ rhia, ne ọ rhia, ne ọ dọlọ i rrọọ. Te ọghomwẹ ne uwa ta, ma gberra wẹ I ye ẹguae, I rhie okhuo vbe obọ ruẹ. Ẹn? Ma gbe ọmwa wa dẹ, the whole world ya ti siẹn mẹ. I ma gbe ọmwa wa dẹ, I ma vbe fe, I ma fe vberriọ, wẹ I na ye fe, I na ya bọlọ owa lele ya. I ma du ighẹrẹ mu ma wẹ te a ya bọlọ owa lele ya. Ẹ ye vbe uwa. La wo wo vbene I ya guan sẹ na, tama owẹ ne ẹdia na ka vbe rhie wọn ni ne owẹ ni. Owẹ ne ọ mwẹ mwẹ ne u biẹ, ne iran yu ẹre, ne iran kulo obọ yọ ruẹ, ne iran yu ẹre ku ruẹ France. A wẹ iran zẹ ruẹ vbe owa ruẹ, ruẹ ẹre, avbe iran ya ruẹ fo. Ọ wẹ iran ya ruẹ fo vbe owa ruẹ. A de, epa tobọ wẹ vbe ladian do, de I to ghe ye ẹmwẹ na, enu gu muẹn ne iran mu lotọ kpa rrie ẹvbo ebo. Vbene uwẹ fe sẹ, u na mu ọmọ ne ọmwa na mu lotọ. U na mu ọmọ uwẹ ne okhuo ne ọ diọn, u na wẹ ne iran mu lotọ rrie ẹvbo ebo. Ọvbokhan imẹ dee, imẹ fly ekiẹn ke ọmọ. Imẹ fly, emwa mẹ ke viẹ, wẹ ebe wẹ emwi ya fẹ, I na ya muẹn ke owa rre. Ibọ, I muẹn la ẹvbo ebo na. U ghẹ vbe kpa na fi ebe guẹ na, baba ghẹ re. Ghe ebe na hin na. Ghe ebe na hin na, ọ na wẹ ne ọ diguẹ vbe ipalọ wẹ. U na wẹ ne ọ diguẹ vbe ipalọ wẹ, ọ na wẹ la ọ. U gha sẹ odọ, ẹ tie police na wa. Ẹ wẹ nọkpa. I guan nian, miẹn a guan wẹ na miẹn wẹ do a guan yọ. Ẹ ma nian, ẹ ma nian, wa khian gbe, wa gbe. Ẹhẹn. So, E Blessing u rhie nẹ, u na vbe rhie a rhie ẹbọ ne ọ rhie, ma wẹ ẹbọ ọkpa ne ọ rhie oko wa wẹ evba, ne ọ rre Ezekiel evba. U na wẹ ne ima diguẹ, u na wẹ ne a de nene emwi rre ẹvbo ne ọ rhie a. U na vbe ya ye ula mwẹ evba wẹ, wẹ ne u tie police na owa, wẹ ne u ghẹ na owa, wẹ ne u ghẹ yan owa. Wa vbe okpia ni ghẹ vbe a tie tie ẹre, vbe a tie tie ma na nọ kuikui ne ọ rrọọ ni. Esemọ, ẹn, Pasemọ, wa eva, wa gba ruẹ vbe ẹdẹrriọ, uwu wẹ ne wẹ yes, ẹhẹn, u na vbe le erhunmwu ne imẹ, before ke a dee. But owẹ ne ọdiọn ne okhuo, otọ wẹ mu ẹn na, u na mu ẹn ne iran, iran mu lotọ. Ma kpa vbe akota, ma kpa vbe akota, ma na sẹ, ma na vbe owiẹ, ma na call wẹ wẹ, ya tuọ o, na wẹ, ọ sẹ emwa nẹ na wẹ, epa ma sẹ wẹ ebo nẹ wẹ, mu nẹ, ẹ na mu nẹ, uwu tuẹ wẹ, u na suẹn gole company ya khian. U na wu vbiẹ vbe, u na wọrọ emwa. Abi ẹrriọ okpia i wẹ ya sẹ. Wẹ ne ọ gbe uwẹn na, ne ọ mwẹ mwẹ na, ne ọ mwẹ mwẹ na. Ituan rhie uwu wẹ ua, ituan si owẹ ladian na. A do miẹn vbe egbe ọma do emwi ya fẹ na ru, vbe egbe ọvbokhan do a viẹ ya ladian. Avbe emwa ye ivbi ogua, ivbi ogua, iran wu iran guan, wẹ ne u iran re. Ivbi ogua vbe ẹdẹ nẹ na, iran ye mu ẹbọ gbe, ma ni tie ẹbọ nẹ, ma ni, ma o. Iran ye mu ẹbọ gbe oghi vbe eso. Ivbi ogua ọkpa wan, ọ wẹ ne u wu. Ọ wẹ a wu, ọ wẹ te iran do do otori, owẹ rhie werriegbe. Ọ wẹ ọ si ẹre, rẹn mwẹ otọ emwi nọkpa, igho ya ne irẹn khuan, iran must do otọ ni werriegbe. Ọkhọ na be estate yọ. Vbene u ya suffer money. Iran ya ni wa rre ogbo ne wa kule ya, ne u ma te khu uwe, u gie police a do wẹ ne iran gbe ovbi ẹre wa. Then family do bu a de wẹ, baba, baba, iran mu ovbi mwẹ, iran mu ovbi mwẹ, a te gualọ igho, wa gha tama iran wẹ ne a khian owa wẹ. Sell your house. Wa wa khian owa ne ọ rre egbe na, wa wa khian ọẹn. Ne igho wa te gualọ, anywhere 3 million, uwẹ a rhie 4 million wa. Ivbi ẹre wa vbe lẹ vbe ogbe, erha uwa dẹlẹ owa iran ya nẹ, e ya fẹ wa complain wẹ. Epa gia kpe record ekhue a rre, ekhue a rre. Ẹ tama owẹ, ọ gha yo mu mwẹ. I gha ẹko a kpe ọkpọkpa ya, I gha kpe, I gha wẹ election ba, I gha kpe ọkpọkpa wẹ election ba, ọ ma kan mwẹ, wẹ erha mwẹ, a do vbe ẹtin vbe erha mwẹ, a rhie na okhuo do rhie evba. Wẹ vbe rhie okhuo be emwa, eni kpokpo wẹ, wẹ kpokpo mẹ. Eni kpokpo wẹ, Bobby Izua, wẹ vbe kpokpo mẹ. Ọ wẹ erha mwẹ, u ma biẹ mwẹ, ma kan mwẹ kan wẹ. Okhuo do rhie evba, Bobby Izua. Wẹ a si yọ egbe Bobby Izua, vbe itohan. Wa emwi ne ọ sunu ni wan rẹn. Wa emwi ne ọ sunu. I da ọvbokhan mwẹ. I ghi miẹn ọẹn, I gele wẹ ẹmwẹ ọnrẹn sẹ ayọ. I ma kha ru mẹ do vba vbe owa. Gu te story na kherhe. I ma kha ru mẹ vba vbe owa, I to ghe, ẹ mẹ vba vbe owa. Ovbi ẹre vbe wan nẹ, ovbi fian ro nẹ, before ke vbe họn ọnrẹn. I họn ọnrẹn, erriọ a kha wẹ I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ ma zẹ mwẹ re. Ọ ma zẹ mwẹ re. Ne u da ẹre gba va ye owa vbe ukpo nii. I think 2003, abi? 2003. Ne u da ẹre gba va ye owa. I ka ye owa vbe December, I na miẹn ọẹn. I ghi miẹn ọẹn vbe 2002, ọ ma zẹ yọ. 2003, I na egbe vbe a rrie owa. I ma kpe ẹvbo ebo, I ma gbe sẹ 2 months, 3 months. I na egbe vbe a rrie owa, I na dekun, I na wẹ ha. Ọ i khian ta wẹ ọ ma gie irẹn rre, I na wẹ ọ ma gie irẹn rre. Ovbi ọmwa ni wa khin, ovbi ọmwa ni wa khin, ovbi ọmwa ni wa khin. Ọ na wẹ ne I ya miẹn erha irẹn vbene a vbe respect erha ọmwa. Rẹn na ọghe oghe mẹ ta. Ọdiọn i wa rre, ma ya miẹn erha. Ma miẹn erha, ọ khian wa bi imoto ladian nẹ, wa mudia iba ẹre. Ọ wẹ iran ye imoto suẹ, a na khin na re. Iran ye imoto suẹ na wẹ, ah, wa vbe gbe emwa emwa wa baba. Wa tọ kpẹre, ọ na to de imoto, wa gualọ. Na baba na wẹ te I wa miẹn flower wa, wa ya do rrie. Ọ wẹ school irẹn gie ẹre, dan nọ khin vbọ. Ọ ta ọghe ovbi nọ, ovbi ni rre owa nọ, I na wẹ ẹ o. Ovbi ne rre owa nọ. A nọ, I na wẹ ghẹ gọmwa nọ khin wa wẹ, school irẹn gie ẹre, I na wẹ ma miẹn wa sponsor ye school. Wẹ ka gie school, do wẹ gele gie ọmọ school, vbene uwẹ gele kha wẹ gie ọmọ ye school. A họn wẹ ivbi uwẹ ya, owu uwẹ ya ye iran ye school. Wẹ khian i wẹ, wẹ ma de emọ exist. Emọ ya rre owu gie iran school. Ọmọ ne ọ rre wa ya gie school hẹ. Epa wẹ tobọ ya sa ni. Gbe ne ivbi mẹ ye na, mẹ gu mẹ gie iran school. Ya wẹ ọkpa ya rre Kiswe, ọkpa ya rre Amsterdam, ọkpa ya rre France. Wu gie iran school. Erriọ ya gie mu school. U ma gie iran school, ẹmwẹ na wẹ okay na, de school wẹ gie ẹre, I'm ready. Mẹ tobọ iran sponsor ẹre, I na gele a enroll ẹre. I na ya enroll ẹre, ọ na ya gbe JAMB. I na vbe tama ẹre wẹ, ghe unu ne ọ miẹn that iro ni muẹn ye school ne ọ vbe yo, ẹ university o, de I vbe rhie lecture nẹ, u na ghọghọ, u na ghọghọ, I na wẹ okay baba, problem rrọọ, I na do kpa rrie ẹvbo ebo, iran wẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe iran na do gha ye school, I na wẹ ne ọ vbe ya learn iwinna, ọ sokpan na wẹ ẹ te vbe ya ye school ya learn iwinna, I na wẹ ọ ma, ighẹ na ra kie store nẹ, I na ya kie store nẹ, store ne ọ na khin ukpọn boutique, vbe odukhun, vbe egbe owa ruẹ, ọkpọn owa ruẹ vbe a ye ke Oba Market. U vbe a gberra vba, egbe disco wẹ, owa ni ne ọ yo vba ni, na kie store nẹ evba. I vbe ke dian vbe a tie ẹre, I vbe ke dian vbe a tie ẹre, sokpan na I wa vbe bu ẹre a rrie owa. Erriọ Osanobua ya gbe ima rue. Osanobua na gbe ima rue vbe khian kpa. Erriọ ya suẹn ahanmwa. Ọbiọmọka ne ke khin store na abi? Ọbiọmọka nẹ nẹ hẹn. I na te wẹ a mu ọmọ, I na te wẹ a mu iran vbe ọmọ ni wa rre vbe ọre ẹko. Ọ ma gba ẹre. A ya kpọ owa na tama mwẹ wẹ ne I ghẹ worry, ọ khian ke ibi nọkpa, ọ wa hanmwẹ nọkpa, ẹgiẹgiẹ wa nọ, ọ sẹ emwa. A gele, yo gele wa nọ, ọ wa hanmwa ọnii, erriọ ya mu ẹkpa. Erriọ ya mu ẹkpa, epa ima ọnii guan. Ẹghẹ ne imẹ na sẹ uwu ẹpa, imẹ wa da ọvbokhan mwẹ na. Ọba mwẹ Abiọmọ, Abiọmọ wẹ imoto ne ọ gha ye, imoto ne irẹn gha ye. Daddy, vbe a ya mu ọtuẹn ghe Lucy, Lucy. Vbe a ya mu ọtuẹn ne Lucy, ne ọ gha rrie cocaine, ne ọ nẹ ebiegbe, ne ọ nẹ ebiegbe, police a dee, ọ ye isan wegbe, vbe ọ ya gbe te ne uwu Oba Market. Agbọn do te karatu wa. Arriokhuo evba. Epa la wowo, ma mwẹ ne I si uwa egbe. Ma mwẹ ne I si uwa egbe, ẹgbẹn do guan o. Ẹhẹn, wẹ ta khian o. Okpia, okhuo ni wu, okhuo ni wu, ẹtu wẹ ta wẹ a disgrace ni la wẹ gbere. Because avbe governor a bu wẹ dee vbe ẹghẹ ni. Enọkpa a bu wẹ dee, ọ nẹ biegbe, ọ wẹ ya biegbe ghe Lucy, Sister Lucy. Even ẹdẹ ne imẹ do miẹn ọnrẹn sef before ke wu, ọ khuọnmwi nẹ, ẹyọn gha rre iye ma mwẹ, iye ne ọ ma mwẹ abi? Iye Black Arrow ni, ẹhẹn. Iye Black Arrow. Yọ gha iye Black Arrow ne ọ i vbe wu, ne iran wẹ Tony Kabaka gbe ua. Erriọ Tony, erriọ si Tony Kabaka gbe. Ẹ te vbe siẹn nẹ ọnii rhunmwuda ni vbe hin. Cause iran rhọkpọrọkpa ne ọ ma rrọọ vbe nene. Avbe oyi ọba ye ẹvbo, ma ni gbele ọmwa ua. Erriọ gele a nọ, erriọ ya bu ẹre wẹ, iye Abiọmọ, ya kpọ ghe iye Abiọmọ, iye Abiọmọ, erriọ, wẹ, Abiọmọ ma tu irẹn, Abiọmọ ma tu irẹn, Abiọmọ ma tu irẹn, ọ na wẹ ha. Ọ wẹ Abiọmọ tu wẹ, wẹ ma zẹ yọ ẹre, wẹ ma khuẹn niọn. That because wẹ ghi marry Akaterian, wẹ ghi lele Akaterian, ọ wẹ ma na khuẹn ne Abiọmọ a, uwẹ a ke Abiọmọ ne ọ ke America rre, Abiọmọ sẹ ye America vbe ẹghẹ ni, ọ ma la ẹvbo ebo vbe ẹghẹ ni, okay. Wẹ ọ ka la ẹvbo ebo khọ ẹre. Erriọ gele a nọ. Okay. No document, ọ vbe do a guan live video, ne ọ ya la owa, shame and disgrace. Okay. So, erriọ wẹ ọ gha ye o, ivbi ẹvbo, ẹmwẹ na okay problem rọ, you know what I will do? Mẹ wa ghe iran ne ọ sare, ọ wẹ iran tie ọvbokhan mwẹ, na iran viọ mopa rhun eva, police eva, ọ wẹ iran tie ọvbokhan mwẹ, baba wẹ na tie ẹre na wẹ, vbe ọ ya ru, na wẹ erha nọ, ọ wẹ irẹn yo, irẹn gba kpa ni irẹn yo, vbọ sunu, ọ na wẹ okay, wa ghe ne irẹn na gu iye Abiọmọ guan wan. Ọ wẹ, u ma vbe uguẹ guan, ọ na wẹ, mummy o, mummy, de ne ọ sunu yi. Uwẹ wẹ, lare, de ne u miẹn Abiọmọ i tie wẹ, Abiọmọ i tuẹ ma khuẹn ni ọnrẹn, de ne u de, de Katerina ne u ya ma rre yi, de ne, ọ na wẹ, irẹn wa tama erha, ọ na wẹ, do a tama erha mwẹ, a tama erha mwẹ, ne u dọ ni ọkpa ẹkan, ne u khan mwẹ wa ta. Ghe Bobby Zua, Bobby Zua, Ima ọni do gu ẹ guan pa. Ima ọni do gu ẹ guan. Epa ya wẹ ni, ya wẹ ni zẹ yan wẹ pa, eh. Ya wẹ ni zẹ yan wẹ pa. Ya wẹ ni zẹ yan wẹ. Epa. Epa ya wẹ ni zẹ yan wẹ sa. Epa respect rhie nuẹn, imẹ respect ne anybody epa. Respect wa rhie nuẹn. Wẹ ka respect wẹ. Rhunmwuda ọna chief ni. I vbe miẹn uwẹ guae. Wẹ ma te sobọ na mu chief na vbe guae. Wẹ ma sobọ na vbe tota kẹ. Ọ bi ma at all. Cause e character wẹ. Ghi ma wẹ, just do I. So, erriọ gele a nọ, I na lele iran, I na lele ọkhan, I na gia khian, erha tie wẹ ne uwẹ ne uwẹ yo. Ma mwẹ character vbe nẹ na wẹ, na wẹ police, ghi ma miẹn Tony Kabaka. I wa sẹ evba ni Tony Kabaka vbe ọ khin, I na wẹ pa wa tie ọvbokhan mwẹ. Ọ wẹ, orhuan mwẹ mudia, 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 mudia. Ọni boy ni ya ma, wa te ne ọmwa ya, ọmwa ya ma, wẹ te ne ọ ya ma, ne u do Osanobua ne ọ ma ghe ya ghe. The guy just stand up also. Ọ wẹ, ah, epa mudia, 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 mudia. Iran lele uwa yo. Mẹ do viọ police wẹ ne a do tie ọvbokhan mwẹ rre. Wa gu vbe gini a khian na wẹ o, erha ọmwa tie ọmwa na yo. Na wẹ, maybe iran vbe ya ba oghe nẹ. Na wẹ ọ lele akatera khian vbe ya ba oghe. Ọ wẹ kege ọyẹn lele ima. Ma wa sẹ evba ni. Baba wẹ, mo wẹ gha tie ẹbọ na. Mo wẹ gha tie ẹbọ na. Baba, gie explain. Gie explain. Ọ wa guan ni. Ubi uwa wọ, a ka gbe ọbiọ, iya biọmọ. Iya biọmọ. Iya biọmọ ne wa gbe obi gboa. Iye, I na che khian te wa tu yọ. Ighẹ, ovbi ẹre ni diguẹ, ọ gu erha guan. Iya biọmọ ne wa bu ade, ọ ne wa gbe obi. Te wa revenge na wẹ o, to na wẹ ni ẹwẹ. Mẹ ne ọ vbe wẹ iya biọmọ la ọ. Wa wa gbe ọmọ obi ni, vberriọ ni, ọ gha vbe uwẹ na gbe a. Rhunmwuda nana mẹ je vbe evba. Ena ma nian. A wẹ ni tama wa guan fo, mẹ wa gu bi vbe aro vbe gbo a ye ke wa la rre. Iye o, ituan wa gbe wọn bi. Ena wa mu ru otọ. Ẹmwẹ ne I ya guan rhọkpa mẹ ma i zẹ yọ, ena wa ya te wa tie ẹbọ nuẹn baba. Ya te wa tie ẹbọ nuẹn ni, ẹghẹ ni mama vbe fe sẹ vbe nian. De ẹghẹ na nọ epa. Ẹbọ ya, ẹbọ ya, ẹbọ ya. Vbene I ta ẹsẹ na, I ta ẹsẹ. De ẹghẹ na nọ, Bobby Tua. Ah! Ogun ọgbituan, ogun igbijẹ ne ọ rre emwi, akugue. Ogun ọgbituan, ọgbijẹ ne ọ rre emwi, mo ghi ta na. Baba ma e yo wa na, e family da na. Two times. Mudia nẹ, mudia nẹ, ọjọ wa vbe dọrọ Tony na mu arrie ẹguae. Ọ vbe rre do emwi nẹ. Ọtuẹn ne ọ ho a, ne ọ ma miẹn, ne ọ ye ẹvbo ebo ne ọ fi abọ rrie ẹvbo ebo na vbe fi abọ rrie. Ọ na gbe obi. Emwi ne u na ya wo ka fian fua, a ti kọ do ta ẹnẹ vbe na. Mudia nẹ. Uwa do hu vbe Facebook. Erriọ wa, I wa diguẹ na tie babalao, babalao. Ọ ma tie ẹbọ nu baba, iran wa do to oghe. Ubi na wa deba mẹ, wa wẹ ni ta. Iyeke wa la mwẹ rre o, vbe Ẹdo ne ọ gho mwẹ, igbo a. Ai, na wa mu rre otọ. I ma i gu Bobby Tua guan, e o. De ne ta ye wẹ. Eto ni a ghi wọ gbe obi. Eto ni wa sa kpagbe vbe aga. Okay. Ọ na wẹ yẹn rhie ovbi esoro ni. De esoro ni ọ gbe obi vbe na, ọ tie esoro ni. Yẹn lo da owa, i li okọ wa ladian. Sire Bobby Tua na ta. Sire yẹn gie owa na. Emwi wa ru na, ọ mẹ wa kẹ wẹ bore. Egbe ne uwa ru na ma, ma ghi iran do wọ ọghẹ rhunmwuda. But ọ gele wa react yọ vbe ẹdẹrriọ. Ọ na wa van yọ, ọ khiẹ egbe yọ. Ah, ọ na mwẹ kpagbe, kpagbe, kpagbe diguẹ. Kpagbe, nene ọmọ wa ya nuẹn nẹ, kpagbe, kpagbe, kpagbe diguẹ. Ẹ pa na ya ta wẹ tuan wẹ ru na ma, de yẹn vbe nọ, ẹ ma, yẹn wa lele ọvbokhan, yẹn wa rrie owo nu ọkpa. Ọ wa lele ekene wa do gbiọn bi, enu na ma, enu na ma, ituan, ẹdẹrriọ ta werriegbe miẹn ọmọ biẹ. Ituan, ẹdẹrriọ, imẹ i confess, ẹdẹrriọ ta wẹ, u werriegbe miẹn ọmọ ruẹ, u ke ya wu. Ẹdẹrriọ ta vbe iguẹ ni, I na wẹ ituan, u werriegbe miẹn ọmọ ruẹ, u ke ya wu. Vbene I ta ẹre mu ẹsẹ. I vbe sẹ owẹ na vbe tama iye mwẹ na wẹ ye, okhuo na werriegbe miẹn ọmọ ruẹ, ọ ke ya wu. Ọ wẹ gele miẹn, ọ wẹ ọ ta ovbi mwẹ. A do gele werriegbe miẹn ọmọ ruẹ. So, I sẹ owa na, ah, na do talọ ma iye mwẹ, I talọ ma iye mwẹ na wẹ, iye a ma fe ma, Osanobua ne ọ yi igho gi ima, ne ọ yi ofẹmwẹ gi ima, ne agbọn ima ma ye, ne etẹn mwẹ ni rre ẹvbo ebo ne iran ma, ne agbọn ima iran baba iye. Emwi ne Bobby Izua wa ru mwẹ vbe na. Ọ ma te vbe tie ọtiọnrẹn nọ wẹ, ah, ubi na wa gbe ẹre werriegbe. Ne imẹ wẹ babalawo ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ. Bobby Izua na wa tota ye wa ga. Na tota ye wa ga na wẹ, Bobby Izua na na wẹ, ọmwa dan nọ. I na, isowa na, I ma te gu ọvbokhan mwẹ guan. Ya te wa rẹn wẹ nene marriage na wẹ, ah, e family na, ẹna, ẹna o, evba ne imẹ na egbe. Ẹo, eto na egbe, ẹdẹkẹ ne ima ya rrie, decency, abi? Ọ na egbe do mu ima ladian, a to ni vbe asọn. Ọ na wẹ ne, ọ na wẹ kpa ladian, mẹ ọ vbe a lu igho, to ni mẹ ọ gha lu igho. Ọ na wẹ wa ladian, rhie iba ẹre, rẹn rhie iba ẹre. Gia wa ladian ma na ya rrie decency, na egbe vbe a lo mwẹ igho vbe asọn ni to ni. Wa vbe gbe mwẹ ọbi nẹ, wa na egbe a lo mwẹ igho. Ẹ i do lo mwẹ igho. Imẹ ghi kpa sẹ uwa ẹsẹ, 'cause emwi ne uwa i gha dẹlẹ, ọ khian over balance mwẹ. Ẹ na wẹ egbe na ọnii gia kpa, ma na ya de suya, ma na gha rrie owa. Ẹmwẹ ne I do ta vbe na, to, itohan, de ẹre ya sunu. Ne I wu before 6 December next year. Ne I wu ne I ya vba erha mwẹ. De rhie udu ẹre, emwi ne u mwẹ ẹre ni, ọ si ẹre ne a ta na wẹ u biẹ vbe arria na, u miẹn ọmọ ni biẹ, ọmọ na ne u biẹ na, ọmọ na ne u do biẹ na, ne u wu biẹ na, ọ wẹ ọ yan ọmọ, ọ wẹ ọ yan ọmọ. Ẹdẹ ne u gbe mwẹ bi Sagiẹn ladian vbe aro mwẹ, ọ ladian vbe aro mwẹ. Ọ si ẹre ne a ta na wẹ u miẹn ọmọ biẹ, arria na a fi arria vbe. U ya miẹn period vbe urre, a biẹ ma rẹn. Wẹ u gha miẹn period, but mẹ ọ i wa khuiẹ ẹre. Mẹ ọ i wa khuiẹ ẹre, na khuiẹ ẹre, I na werriegbe miẹn, wẹ werriegbe miẹn period. A de vbene I ta ẹre, ọ i gha ye. Agbọn wẹ khian, agbọn wẹ, wẹ ma na wu, Bobby Izua ke wu, itohan, I a ba agọ yọ vbọ re. Live video na ta na, wẹ ma na wu, Bobby Izua ke wu, itohan, I a wẹ ne iran mu ẹ ba agọ yọ vbọ re, vbene iran ya gbe iye ẹzẹlẹ vbe igoba zẹ owa. A na ya ba iye ẹzẹlẹ zẹ gbele ivbi ẹre, gbele ivbi ẹre, a na do ye ọgọ, a na ye ọgọ, ọgọ vbe dobọ ya gbe. Iran na ya balọ ọgọ ye uwẹ re, a na ya viọ dan ọgọ ye uwẹ re. Okhuo dan, okhuo dan, erriọ a ya gbe uwẹ. Wẹ ma na, Bobby Izua wu, wẹ ma na wu. Ne u do uwẹ, da ma rhie azẹn, a rhie azẹn. I wẹ te imẹ a ba ọgọ ye uwẹ re itohan. U ya viọ ọnrẹn, a gualọ wẹ vbe Ẹdo ne a miẹn ọn. A gualọ uwẹ vbe Ẹdo a miẹn ọn.